Masmur lapan, ayat satu ngagai semilan. Mulia Allah Taala enggau pemanah pendiau mensia. O Tuhan, ti Tuhan kami, naka meh pemesai kuasa nama Nuan di serata dunya. Nuan ke bempu mulia ti tinggi ngilah langit ke dipuji bala nembiak enggau bala anak mit. Nuan udah ngaga kota kena Nuan ngelaban munsuh Nuan. Kena nuan nagang munsuh enggau orang ke begiga balas. Lebuh aku engkadah ke langit ti udah digaga nuan, engkadah ngagai bulan enggau bintang ti udah diatur nuan, aku lalu nanya, Sapa mensia alai nuan deka bedulika sida? Sapa anak mensia alai nuan deka ibuhka sida? Tang taja pia, nuan udah ngaga iya semina baruh mimit ari nuan empu, lalu nuan udah meri iya mulia enggau basa nyadika makota iya. Nuan udah ngasuh iya merintah semua utai ti digaga nuan. Nuan udah ngengkahka semua utai di baruh kaki iya. Semua jelu bedus enggau sapi, enggau jelu babas, enggau burung enggau ikan, enggau semua utai ti idup dalam tasik. O Tuhan, ti Tuhan kami, naka meh pemesai kuasa nama Nuan di serata dunya. Pengabis bacha Masmur bagi lapan.